Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga zati bái boináin, hóborolla entezar goródde báiyain beggún gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 11 tarík, binná 10 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé Pakistanor razdán Islamabadot mazé Iranottún uggúa sairzoinna gurúp giyé. Taáke eçé Amerikattúno manúic ókkol aibóu, ítarallói boóiyoré corót raikké dé híinoré hondilla hondilla gorí komplít goríbou, íinoré dase fáisala loibálla bóli giyé dé. Giyé dé sairzoinna gurúp eçé, uggúa óiye dé parliament espikar, íbar nam Kalibaf, ar uggúa bidec montiri Soiyid Abbas Arakci, ar uggúa óilde dase thiañ foicár ham goré dé, lenden goré dé héndilla, íbar nam óiye dé Abdul Nasir Emati. Ar uggúa óiye dé difens ministar, nam óiye dé íbar nam Ali Akbar. E sairzon giyé. Toi Iranot mazé ehón top komandaror bútottún zimmadari adai goré dé héçe bútottún itará sairó zon asé, sairó zon giyé. Toi aññí yó báfir, tuáñraó báfiba, Iranó báfibou, beggúlunó báfer, honó héçe duplikét goríbou nohóno, honó héçe honó bom fúçafúçi honó óibou ni, yíanoré ekkána gorí dhorair. Kiyá? Amerika dase ín dúkabas de tolla, ínoré biccác gorí nofaré. Ehón itará ziín Iranot mazé hái lebelor komandar ókkol ziín accíl ítara giyé dé. Zodi Kúda nahasta honókkan zodi ódde óile Iranot mazé ar motto héndilla lidar tulíyoré ainté cómoi laibóu. Yíanolla bóli añára ekkána dua goijjúm. Te héçe meén hotá óibo dé, Iranot mazé zedún nuksan ókkol óiye, manúic mori giyói, gór-duar báñgi giyói, dhoilla bodhoilla dase nuksan ókkol, iín bóron, thiañ iínor kimot diya foribóu, kimot loibóu enéri. Toi aró dhoilla bodhoilla dase Hormuz doriya asé, Lebenanor babute asé, ar dase endilla mujahédor gurúfor babute asé. Toi iínoré hon sistem loi hotáre séthing goríbolla, mukammel fáinal goríbolla bóli giyé dé eri. Yárbaade Lebenanor mazé Israile tó becá-becí hámela goijjíl, ehón hámela bon óiye. Hámela gorónot mazé asé becá-becí Lebenanor aam manúic ókkol becá-becí moijjé. Yárbaade becá-becí gór-duar ókkol báinge. Iínor hálot juab doiya, iínor loi matoiya, Allar duniya yíanot mazé Isai ókkol, Kiristan ókkol, iíne mater. Musúlman decóttun ekkán musúlman dec Irane maitté dé. Ar honó edún musúlman ókkol asé dé, honó kiyá kella abas notulé? Kiyá ítara kolma foijjá musúlman noó néki? Ítarar foranor honó kimot nái néki? Nokiyá mater? En hoddé óile musúlman dec ókkole Israil loiyóre miliyóre musúlman dec ókkol ekkán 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 besa cúru goijjé. Besa hondilla hoilé, Gazar musólmanore mari dóngco gorí, Gazare háli gorí Israile kobza goríbou. Ze honókiya musólman dec matedde óile hítarare kessú dholar thiañ diyóre muk bon goráiyerer. Héndilla fúbuhú Lebanánoré yó héndilla. Lebanánor raza zibá asé, híte uggúa súnni musúlman ónor baabute yó, házar házar manúic ókkol moronor baabujut ó híte abas notulé, hotá nohoó. Bolke Israil loi miliyóre nizor decór musúlmanore hótom goróiya. Israile de asé Amerikar bol loiyóre háttán foijjonto musúlman decóre kobza gorí Israil banaibóu buli hoiyóre ze dóñk diyóre musúlman decór hoilláre faní gorí félaiyé. Hétolla buli honó musúlman dece Israil edde Amerikar hélaf óito nosá. Zeén niki só Gazare mari keén goilló, honó musúlman dec nomaté, Lebanánoré marer, honó dec nomatér, Siriya gánoré de asé musúlmanor bafdadar dinna zobinnín, Golan Heights hoiyóre ekkán fura thón, yián de asé Israiloré di félailó, honó musúlman nizam mai táikke. Te héndilla iín beggún ekkán ekkán baade, zeén niki Lebanán aibóu, Erak aibóu, baade Turki aibóu, Saudi Arob, Dubai, baade de asé Kotor, iín beggílin de asé Israile de asé mef banaiyóre, híte ekkán acá, lamba acá loi boi táikke, iínoré de asé aññí mari mari kobza goijjúm, iínottú musúlman neelai di, Israil ókkolóre, Yuhudi ókkolóre oinno decóttun aníyore itaráre zaga iín di, Moge zendilla goríyore, Morung Sammú aníyore añárar Arkanoré di félar héndilla dibálla buliyóre, borfúl pelain loi boi táikke, héçe bútore Israilor hélaf nomatibálla buli Israile thiañ di musúlmanor galoré bon gorí raikké. Hétolla ekkán Iran dec matedde yíanor máze añárattún de asé tarálla dua gorón sa. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.